Di siko mingkawuang kiro. Mangapo mano-mano? Ndak ado dapek ayam dah. Pai ka mano ang? Pai minum kopi. Ndak dibuek kopi di bini ang lai? Eh, ang ndak ka tahu diang deh. Kalau di sinan ti mangopi awak ah, alamak dapek, sero dapek deh. Pai ang. Lai sawana lamak? Ah, nikmat. Ah, pek lah. Awak ajak ka Puyuak sakali lah. Ka Puyuak ma? Jobiang, Jobiang. Ah, iyo nyo agak kancang jando mah. Ah, ko mah ka Puyuak tu, ha? Jobiang! Up! Kopi lah! Kopi-kopi agak. Beko tu adonyo nan ka mambayia. Eh, kopi ko lamak, Jobiang. Rumah lamaknyo ngopi mah. Kopi jando, Jobiang. Apo? Kopi jando? Iyo. Oke, oke, oke. Good morning, Mardalin. Iya, Bang. Pagi-pagi lah tibo tampek bebeb yo. Iyolah, auih namo mah. Ah, ko sia ko, Bang, yang baduo ko? Ah, iko Jobiang mah, yang iko Mingkaruang mah. Ih, ganteng lai. Ah, yang iko baa karuah ko, Bang? Eh, nyo pulang di sawah. Pasan kopi apo, Bang? Ah, Abang kopi biaso lah. Pasti kopi cap pinggul. Ah, tahu-tahu bebek mah, buek tigo ya. Ah, kopi cap pinggul tu tadi. Kopi sambia goyang-goyang pinggul. Bagoyang pinggul tadi? Ang ka pinggul kancang. Ang? Kancang, ha? Jikok nak tahu, jo padi nan paliang rancak, itulah padi nan banamo anak daro. Jikok nak tahu, jo kopi nan paliang lamak, cubolah dunsanak mangopi di rumah jando. Kok lah takicok rasonyo si kopi jando, kopi bini lah raso aia banda bakali. Sabana bedo kalau lah dimabuak jando. Tangan panjang lalai sampai lupo anak jo bini. Bah, dak nikmat. Padai iya, sueh. Ah, tu pagi kito siko. Malam lai bisa? Bisa, Bang. Untuk abang, apo yang tak bisa? Kalau malam tu kopi a yang lamak, Ri? Kopi cucu. Apo lai jando tu rancak bantuak kamek putiah tacelak. Kopi paik taraso manih juo. Kok tacaliak manih galaknyo, kok tacaliak lenggang-lenggoknyo. Pasti tuan talaga babini duo. Kok mabuak nan dek minuman. Kini mabuak isuak aman. Kok mabuak nan dek si jando. Laki dapek badan mandamah. Tulak batang, tulak tumbuah. Kalau lah dimabuak jando. Pisau tajam taraso tumpua. Sajak takicok kopi jando. Bacunya, macam biangnya. Nyo pai ka musajik. Ka musajik? Aden ndak yakin nyo ka musajik deh. Patang ko baru pasiak nyo wah, kini ka musajik deh. Lai ndak pai mangopi nyo, Karil? Oh, mungkin iyo, mungkin ndak alah. Lah, tu sinan lah. Lah. Baa kok surang se, Bang, Bang? Ma kawan abang yang baduo tu nyo? Alah payah batelepon tadi. Ndak buliah di bini kaduo tu. Panakuik di bini. Jadi abang ndak takuik samo bini abang, Bang? Ndak, ndak, ndak. Abang ndak babini tu. Ayo, bueklah bang, kopi Suwati. Tahu ang tu, ya. Bau nang lah tantu di kami. Gaya ka musajik. Bini ang kicuah, ya. Jikok nak tahu, jo padi nan paliang rancak, itulah padi nan banamo anak daro. Jikok nak tahu, jo kopi nan paliang lamak, cubolah dunsanak mangopi di rumah jando. Kok lah takicok rasonyo si kopi jando, kopi bini lah raso aia banda bakali. Sabana bedo kalau lah dimabuak jando. Tangan panjang lalai sampai lupo anak jo bini. Ma nan lamak kopi kami pado kopi urang rumah abang, Bang? Oh, lamak kopi bebeb deh. Kalau di siko, kopi cap pinggul. Kalau di rumah, kopi cap runguih. Batua. Kalau di rumah, kopi bao luluak. Rasonyo ambah. Apo lai jando tu rancak bantuak kamek putiah tacelak. Kopi paik taraso manih juo. Kok tacaliak manih galaknyo, kok tacaliak lenggang-lenggoknyo. Pasti tuan talaga babini duo. Kok mabuak nan dek minuman. Kini mabuak isuak aman. Kok mabuak nan dek si jando. Laki jam 11 ari, Beb. Abang pulang lu. Bara sudah lah. Etong. 90.000, Bang. Nyo bara sagaleh? 30.000, Bang. Oh, tanang. Ko. Ko kopi abang baru ko, kopi urang ko? Mintak ka inyo. Oh, kopi abang, abang lo bayia, Bang. Ih, mambana lah den ah, kau Biang ah. Tolonglah sakali kini, Biang ah. Ndak ado urang bapitih, 5 pia ndak ado urang bapitih deh, Biang ah. Den juaro bana kang tadi, eh. Mambana lah den kang, Biang ah. Bayialah, Biang ah. Ka den panjang aja. Tu si Nop mintak ah. Ka den mintak? Hah? Wah, den ni lai ka mintak tolong yo ka ang, Biang ah. Eh, paniang saliang mah. Bayia dang. Mambana lah kami ah. Jo Biang. Jo Biang. Jo Biang. Tolonglah. Mati awak, Nop.